ey gönlüm. Talpi vermey bet aldın ay, betin işe talpıngan men, ket aldın bay. Ey iştigül altayga altı kostum, sonda da bir evine jet aldın bay. Şamandan jaksı görem tayağımda, artık deyim arğattan ayağımda. Oylasam uykum dağı tüsekildi, kül koyun jastık dəurin bayağımda. Jasında jana soğkan pışaqtaysın, kar jalıp kartaygan son usaqtaysın. Өкпеңнен өлім оғай өткен күні көзім ұп қара жерді құшақтайсың. Есерлік естен кетпес жасыңдағай, бақытты білу қиын басыңдағау. Ертеулі белдеудегі бедеу аттай, ініңнің қадырын біл қасыңдағы. Жігіттер табжар аулы жолдасыңды, қорғайтын қиындықта қорбасыңдау. Шаманды шақыным деп шаңа ертпе, кеңкейіп кек тұтатын болмашыңды. Шаманның жақсы шыдар табасына, орынсыз құлақ аспасына масына. Кемістік күн дегенмен келе қоймас, ол ердің яқи бақыт ябасына. Ер деме елге залым еткендерді, бай деме бей сахауат өткендерді. Байтаққа баласын бай баш етіңдер, ақылы әр нәрсеге жеткендерді.